Þetta voru risastórsti í baráttunni sem þið eru í? Þetta var risastórsti, já, og setur svona breytið deildin haldið og sem við setjum svona eins á stað. Við erum búin að vera góðir stunduleikinu og þokkalegi sumum, en við höfum haldið áfram og haft gaman að þessu. Ó, hvað var þetta leikur ykkur hér í dag? Leikurinn dag var mjög góður okkur fyrirháleik og erum í góðri stöðu, skorum gott mark og eigum tvö góð færi, 2-0. Síðan kom þeir náttúrulega alveg mjög grimmir inn í leikinn og eiga þetta náttúrulega smá kafla sérstaklega eftir að skora. Áður þá voru við búin að fá reynda færi og hérna, en aftur á móti fannst mér klaufalegt mark og við klóðum þetta áttúrulega óþæra að fá það, sérstaklega við gáðum í setjuboltan, en það náttúrulega segir þér sjálf 2-1 allt opið og fáum 2 dauðafæri, en svo þurftum við bara að hafa fyrir að berjast og klára þetta. Gummi, magna meðist þarna illa, veistu hvað það var? Nei, ég fekk hann beint á leggina þannig að boltinn á milli, ég veit þú ekki fyrir hann, bara kemur ljós ekki myndatökum. En þið eru komin bara í topparadónuna, stefnið upp? Við erum bara áfram með það sama, við þurfum að mæta í næsta leik og vonum réttum tíma eins og ég sett áður og við erum ekki mikið betra en það, við verðum bara að hugsa okkur þannig. Kannski einn daginn getur að hugsa að fara uppi á.